59 Samnu Bidhan Sabha o salbar yaino bodol swlaimung panda rok nukjagwi tongo. Phainai salo BJP tongno tongno tongwlak. Tini bo haino hai Rajendra Ruwajapara o Tipra Mothani kaisa chikonsa panda o BJP ni kwbangma bodol yakarwi Tipra Mothani bana romphaibaikha. Borokno lamsogwi kha Samnu Sub-Zonal ni Chairman Birendra Kishore Tripura tei Mohan Lal Chakma tei YTF President Dharmendra Tripura loge tongo Hariamoni Ruwajapara ni Chairman Gitajoi Tripura. Hinkhe salbrumno omo hai khe luku swlaimung panda chwng salbrumno nugwi tongo. 49 Samnu Bidhan Sabha o bwskangni salo ADC chungmari o BJP tongno tongno tongwlak lukurokni swngmung nainaidi tinini o mangpili o. Mailokanta Tripura, Joyla Tripura, Sunil Tripura. Total char family, 16 voter. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live.